Kei roto i ngā toto o Whitirei a Paki te mana o ngā manu kōrero. E tū, e tū te mauri e. He kaupapa hirahira ngā manu kōrero mō Paki, nā te mea he tokomaha ōna whānau kua toa i te whakataetae ki Waitaha, pēnei i tana tuakana, i tana māmā, tōna whaea kēkē me ōna pāpā kēkē. Ko tana tūmanako, ka eke ki ō rātou taumata. Ki ngā maunga whakahī, ki ngā mātā waka o te motu, Tēnei te reo o mihi. He āhua mea tuku iho, pera ki like ngā taonga ka tuku iho ki tētahi reanga hou. Nā, ko pera mō tōku whānau. Ana, ko te hirahiratanga, ko te tū ki mua i te whānau me te whakaputaina i ōku whakaaro ki te katoa. Nō te ata nei huihui ai ngā kura o Waitaha ki Rangiora mō te rangi tuatahi o Ngā Manu Kōrero ki Waitaha. Inā pō tonu, he iti taku moe, heoi anō rā, Tēnei au, ka mihi. If my tipuna had social media, what would they do? Ka mate te reo Māori. Nā rātou tērā. Ko tōku whānau, ko tōku taituara. Ahakoa i wiriwiri ōna ringa, kua takatū hoki a Paki mō te wāhanga kōrero tene. Ko tōku kaupapa kōrero tene ko e ai ki ngā tūpuna. Āhua rangirua oku whakaaro ki muri, te perangi tīpako tērā mea, tērā atu kaupapa engari I noho au ki te mea māmā. Um, engari me tino whakaaro ki muri rā, me auaha hoki. Tōku reo, tōku ohooho, tōku reo, tōku māpihi maurea, tōku reo, tōku whakakai marihi. Ko te take i kōwhiri au i tēnei kaupapa i te mea e maha ōna kaupapa here ki taua kaupapa. E taea ana te kōrero mō ngā mea katoa o te ao Māori, reira, māmā ake. Koinei te tau tuarua mō Paki i te wāhanga Pei Te Hurinui. I te tau 2024 i tū ia mō tōna kura a Te Kura Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha. Ahakoa he tau 11 ia, i whiwhi ia i te tūnga tuarua i te whakataetae ā-rohe. Tēnei tau i pai ake, i hihiko ake te wairua. I tērā tau i āhua āwangawanga au, oh, i kore au e eke, ko ērā hoki whakaaro, engari I eke au, tuarua, whai tonu tērā. Nā rātou i whawhai kia ora ai tōku reo. Hei āpōpō ka hoki atu anō a Paki ki te whatārangi mō te wāhanga takatū o te whakataetae. Ko tōku kaupapa kōrero e whai hua ai au me takahi tikanga, ā, ko te take i tīpako au i taua kaupapa, nā te mea, ā, i te tino piraia te kōrero mō ngā āhua ngā tikanga, ā, āhua huri ngā tikanga, mai ngā ao o tō, o ā tātou tūpuna ki ināianei. Um, engari kei te kōrero au mō te āhua e kore whai wāhi ai te taiohi ki te takahi tikanga, i aha ai kua whakapuaki taua kaupapa mō ngā taiohi. Tēnei te toia mai te mauri tapu o tōku kaupapa kōrero. Tāria te wā, ko wai ka eke ki te wikitōria? Nā reira, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Pora Kairangi Nicholas, Tahu News.